Хакасиядағы чайаачылар туразы наа кинде сығарыбысты. Анда 14 авторның тоғызы чарых кӧрген. Оларның аразында чоохтар, пьесалар, кибелістер. Хакасиядағы чиит авторларның чыындызы ӱзінҷі хати сыхты. Ол улуғ проекттің чардығы полча. Чайаачылар туразы пазар кӧңніліг, таланттығ чииттернің чолын тузында азар полып, аймах марығлар иртірче. Оларның пірсі «Тигір хуры». Аның чиңісчілері Михаил Еремеевич Кильчичаковтың тӧреен чирінде, Чоғархы Тӧӧ аалда пол парыбысчалар. Саблығ писательнің адынаң литература музейінде Россияның паза Хакасияның писательлер пірігізінің араласчылары чиит авторларнаң айғазып, оларның устарын тилітчелер. Пу тоғыстың салтары полча чиит авторларның чыындызы. Теңнестірзе, чоохтирға чарир, пістің сыххан 2014 чылда пастағы сборник, я, 2016 чылда ікінҷізі, и мынзы ӱзінҷізі сборник. Ну, чоохтирға нимезі чарир, кибелістер мында, кибелістер тадар тілінең пар, пістің пар хызыҷағас Карина Кулумаева Пыдырах аалдаң, я, ол мағат пасча. Найлы асхынах, найлы асхынах олғаннар, чииттер, кем пасча тадар тілінең. Анзы кӧмзі хомзыныстығ, че піс аның хоостыра тоғыс апарчабыс. Чоохтирға кирек, чайаачылар туразы иртірчеткен марығларда чииттер ӧткін араласчалар. Хайзы оол-хыстар чылның даа сай лауреаттар полыбысчалар. Оларның санында Дмитрий Кабанюков, Анастасия Испалевич, Василий Пахтаев паза пасхазы. Оларның тоғыстары чарыхха удаа сығадыр пу проект хоостыра. Кибелістер ӧӧнінде темаға чарых кӧрчелер. Хыныс темазына, чуртас темазына и философский сағыстар парлар. Таңдағы чуртазымны кибелістернең палғалыстырчам, чол кӧрчем, алнынзар парчатхан. Ну, кӧп тоғынарға кирек. Хакасияның чиит авторлары пасха даа чайаачы марығларда араласчалар. Оларның хығырығҷылары парлар. Хайзы авторларның пьесалары арса тӱрчедең сценада турғызылар.